dalam siri renungan masa Prapaskah yang kedua dengan tema memohon. Saudara yang kasih sekalian, ketika kita ingin memulakan perjalanan kita, perkara pertama kita akan melakukan adalah memeriksa keadaan lalu lintas. Dan sekiranya kita tidak tahu arah ke destinasi kita, kita akan memeriksa daripada peta Google ataupun GPS untuk membimbing kita ke tempat tujuan kita. Peta itu akan memberitahu kita akan keadaan lalu lintas, jalan pintas ataupun laluan yang lebih baik, ke mana hendak kita berpusing, dan juga kalau kita dah silap pusing, dia akan membetulkan kita ke arah yang betul balik. Kita akan percaya akan GPS untuk pastikan kita sampai atau capai ke destinasi kita dengan selamat. Saudara sekalian, Yesus Kristus adalah GPS perjalanan hidup kita, kerana dia akan membimbing kita dalam perjalanan kita. Dia akan membawa kita ke arah yang betul dalam perjalanan hidup kita, dan akan membetulkan kita ketika kita berjalan di arah yang salah dalam hidup kita, dan memberitahu kita untuk mengambil pusingan yang penting dalam hidup kita yang akan mengubah cara hidup kita dan akan menjadikan kita sebagai seorang manusia yang lebih baik. Saudara sekalian, percayalah kepada Tuhan, percayalah, terutama sekali apabila kita tidak memahami rancangannya untuk kita, terutama sekali bila keadaan tidak menentu dan sukar. Jangan serah, jangan menyerah terhadap Yesus. Saudara sekalian, Yesus tidak menyerah sewaktu perjalanannya ke Kalvari. Walaupun diejek, dikutuk, dipukul, dicaci dan jatuh 3 kali, ia tidak dapat memberhentikan atau mematahkan Yesus kita untuk sampai di Kalvari dan mati di kayu salib untuk kita. Walaupun tahu bahwa kita akan masih jatuh kepada dosa, tetapi Yesus melakukannya untuk cinta kasih terhadap kita, untuk pastikan kita mendapat hidup yang selamat, dan paling penting untuk memberikan kita harapan sewaktu kita jatuh. Kembalilah saudara sekalian, kembali kepada Tuhan sewaktu kita berdosa. Saudara sekalian, kita akan berdoa untuk keajaiban untuk berlaku dalam hidup kita, dan kadang-kadang keajaiban tidak akan berlaku dalam hidup kita. Bila keajaiban tidak berlaku dalam hidup kita, kita akan sedih, kita akan patah semangat. Tetapi kita lupa bahwa kita adalah satu produk keajaiban Tuhan yang menanam kita di dunia ini, dan kita mempunyai kapasiti untuk menjadi keajaiban dalam kehidupan kita, dan juga menjadi keajaiban kepada orang lain dalam kehidupan kita ataupun dalam perjalanan hidup kita seharian. Kadang-kadang kita bila kita bangun daripada tidur kita, set matlamat, matlamat yang sederhana ataupun kecil, matlamat seperti saya hari ini bila saya memandu, saya tidak mengutuk orang yang menintas kami, ataupun untuk mengucapkan selamat pagi kepada cikgu, kepada rakan-rakan kita, ataupun untuk mencuci pinggan mangkuk, untuk membantu ibu bapa kita lepas makan. Perkara yang kecil tetapi dapat menjadi satu keajaiban yang besar. Saudara sekalian, saya ingin mengakhiri perkongsian saya pada hari ini dengan sebuah kisah, sebuah cerita yang bertajuk hidangan ais krim. Beginilah ceritanya. Pada hari-hari ketika sundae ais krim berharga lebih rendah, seorang budak berusia 10 tahun memasuki sebuah kedai ais krim dan duduk di sebuah meja. Seorang pelayan datang meletakkan segelas air dan menu di hadapannya. "Berapakah sundae ais krim?" budak itu bertanya.
50 sen, jawab pelayan itu. Dan anak kecil itu menarik tangan dari poketnya dan meneliti sejumlah duit shilling di tangannya. Dan ketika ini bertanya, dan lepas itu dia bertanya, berapakah harga hidangan ais krim yang biasa? Dia bertanya. Pada ketika ini beberapa orang sedang menunggu meja dan pelayan itu hampir menghilangi kesabarannya. 30 sen, dengan kasar dia menjawab. Anak itu kembali mengira duit shilling dan berkata, saya akan ambil ais krim yang biasa. So pelayan itu pun pergi dan membawa ais krim, meletakkannya dan meletakkan bil di sebelah ais krim dan hanya berjalan, tidak ingin melihat kepada anak itu. Dan anak lelaki itu pun makan. Setelah selesai makan ais krimnya, dia pergi ke juru wang dan membayar dan berangkat. Dan pelayan itu datang kembali kepada meja bila dia mula mengelak mejanya. Kemudian dia melihat sesuatu perkara di meja itu yang sukar untuk dia menelan, iaitu wang shilling 20 sen dan suatu nota di atas napkin. Terima kasih, dengan duit shilling itu di bawahnya. Saudara sekalian, kita semua tidak dapat melakukan perkara yang hebat, tetapi kita dapat melakukan perkara yang kecil dengan cinta yang hebat. Jadilah satu keajaiban, saudara-saudara sekalian yang terkasih, terutama sekali sewaktu wabak COVID-19 ini, di mana keadaan yang begitu sukar. Marilah sama-sama kita memberi harapan, kegembiraan dan kedamaian dan belas kasihan kepada semua orang di keliling kita, kepada ahli keluarga kita, kepada rakan-rakan kita, kepada saudara mara kita. Saudara sekalian, saya ingin menjemput saudara sekalian yang dikasihi untuk turut berserta dalam berdoa sebelum kita mengakhiri renungan pada hari ini. Demi nama Bapa, Putra dan Roh Kudus. Amin. Tuhan Yesus yang kasih, bantulah kami mencari dan melihat kebaikan dalam kehidupan seharian kami. Bantulah kami menyebarkan cinta, damai dan kasih sayang kepada semua orang yang kami temui dalam kehidupan seharian. Berilah saya kekuatan untuk tidak jatuh ke dalam godaan dan tidak menjauhi darimu. Bersamalah kami ya Tuhan, ketika kami berada di saat-saat sukar wabak COVID-19. Bantulah kami mengatai segala cabaran dan juga bantui kami untuk memahami rancangan-Mu untuk kami, walaupun keadaan tidak pasti dan tidak menentu. Semua ini kita panjatkan di atas nama-Mu, Tuhan dan Pengantara kami, Yesus Kristus. Amin. Demi nama Bapa, Putra dan Roh Kudus. Amin. Selamat musim Prapaskah saudara sekalian. Semoga anda diberkati oleh Tuhan. Puji Tuhan. Terima kasih. Amin.